Alhamdulillah alladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi walau karihal musyrikun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'da. Alhamdulillah kalayan kurnia Allah hidayah inayah rahmatan jana orang masih dipadenan kesempatan mangrupi yuswa kesehatan rezeki ti anjeunna perlindungan anjeunna terutama hidayah inayah anjeunna. Mudah-mudahan orang sadaya tiasa ngamulamanti ngarawatna sehingga dina nalika mulang urang sadaya aya dina ridho anjeunna diparinan kaendahan mulih ka anjeunna dina husnul khatimah amin ya rabbal alamin. Bakalna teh aya kajabi istiqomah dina jalan anjeunna insyaallah. Alhamdulillah dugi ka ayat 80. Namun di awalan heula ku panutup dina serat ka-88 aya hal anu kalintang pisan pentingna anu dibulangkeun ku Si Asarawi ka urang sadaya. Sateacaana ku urang sadaya teh katingal aya dinamika dina perjuangan Islam kalebet sikap Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dina setiap mangsa eta bakal terbantung kanu dipayunanana persis sapertos para nabi. Dina rangkaian para nabi misi utamana sami tauhid la ilaha illallah, namun syariat benten-benten tergantung situasi sareng kaayaan sareng panyawat nu aya di masyarakat eta juga dokter gitu. Nabi sapertos dokter hakikatna atanapi gambaranana matak para nabi syariatna benten-benten dagu mantung tantangan di payunan tergantung panyawat anu nyampak di masyarakat aranjeuna nu eta aya nasih mansut ya nu diamalkeun ku kanjeng Nabi nu ditabihan ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bab benten situasi sareng kaayaan. Tadina hal ieu urang ge ningal perkembangan eta teu satiap mangsa dipayunan ku sikap sareng tindakan yang sama. Dina usul fikih dikenal aya kaidah likulli maqamin maqalun wa likulli maqalin maqamun. Bagi setiap kondisi aya tindakanana, aya aturanana, aya kebijakanana, sareng pikeun tiap kebijakan aya situasina. Akur sareng tantanganana. Ta ieu rupina anu nuju diulangkeun ku Syekh Asarawi kalebet fenomena seueur anu ngewak kana Islam, ngaduruk Al-Qur'an lantaran teu marenah maos Al-Qur'an. Lengkap maos Al-Qur'an tos kantenan gitu ari orang kafir mah tangtos kitu nate namung sawadina urang sadaya seorang muslim kedah memahami Al-Qur'an dengan benar dengan komprehensif kalebet situasi nalika lungsur eta ayat eta margina urang sadaya kami dugikeun Rasul kadang-kadang dina wajah anu tegas, kadang-kadang dina wajah anu lembut, kadang-kadang toleran tergantung situasi sareng kaayaanana. Bahkan anu katingal sering dianggo gambaran nalika anjeunna ditabisan pikeun ngansurkeun urang Thaif ternyata Rasul menolak padahal Allah nabisan sok kumaha hayang maneh cenah. Allah nguping caritaan maranehna, Allah ngaraoskeun berenang penderitaan anjeun sok hayang kumahakeun ke dikirim Jibril sareng malak gunung ternyata menolak. Naon hikmahna? Nah, gegedean-gegedean Quraisy teh anak nama jadi pahlawan Islam eta pelajaranna teh. Jangan membenci orangnya tapi nu dibenci teh
Perilakuna. Maka perilakuna parantos leungit orangnya tetap harus dicintai, bukan mencintai kekufuran, mencintai orang yang pernah kufur gitu. Bukan mencintai kekufuran, mencintai orang yang pernah kufur. Kekufuran perilakuna jalmina sesuai dengan fitrah, dia bisa berubah. Teu aya anu tetap pasti aya robahna. Eta margina tadi teh perjalanan perjuangan Rasul tindakanna beragam teh sami. Tah ngawadian teh Asarawi dina memahamkan ayat ke-88 notifikasieun kana sanes nu nimbulkeun kabencian teh Islam marentakeun maihan, Islam marentakeun perang, Islam marentakeun nawan gitu kan. Dina ayat 88 seolah-olah kitu eta margina ayeuna diteraskeun kana ayat 80 namun kada ayat bubuka atau nu nyambungkeun munasabatul ayat kaitan konteks ayat sareng ayat. Kitu rupina bubukana urang kenging piulang ti Asarawi anu kalintang pisan berhargana. Dina nalika maos Al-Qur'an seueur ilmu penunjang anu kedah jantan pertimbangan oke dikuasai tetiasa hanya satu sudut pandang saja. Terus kantenan sekedar menterjemahkan tangtos kalintang pisan minimna pikeun menangkap misi Al-Qur'an secara keseluruhan gitu. Pertama gina riungan sapertos kieu kalintang pisan pentingna urang kenging piulang ti Syekh Asrawi kanggo hati-hati dina nalika mamane Al-Qur'an tas kantenan dengan bertindak atas nama Quran. Ada orang membunuh atas nama agama, berbunuh atas nama ayat Allah, padahal belum tentu benar gitu. Taitan diwayagah teh. Mangga ka Ustaz Mayanuddin biasa ditinggal oge ka bapak-bapak anu kagungan 2532 halaman 2532 paragraf terakhir wong 2 baris dilajengkeun kana halaman 2533. Kita nyambung kana ayatna ayat 80 bubukana disambungkeun 88 sareng 80 ku paragraf nu urang bade diantos ayeuna. Mangga kalesan wangi ieu disarengan ku Ustaz Mayanuddin dalaran anu siap anjeunna anu sanes nuju karagungan acara sakadahna magiliran namung Ustaz Mayanuddin berturut-turut 2 kali atur teh benuan. Mangga dikagetan langsung karena pembahasan paragraf terakhir halaman 2532 oke ke halaman berikutnya sampai ayat ke dipengker. Maka diaturan Bismillahirrahmanirrahim. Inna usluba muamalatil munafikin sesungguhnya cara untuk memperlakukan orang-orang yang munafik itu yuhadiduhullah Allah telah memberikan cara mengatur fi hadhil ayah pada ayat ini bima yali sebagai berikut. Mereka orang-orang yang munafik qaumul kufri kaum yang kufur yaskunul qalbu minhum hati mereka itu tenang wa madharahum dan mereka itu menampakkan yada'al islam mendakwahkan dirinya Islam wa yatamanauna dan mereka itu mengharapkan an yakunal mu'minuna orang-orang yang mukmin itu ala sakilatihim memiliki karakter yang sama dengan mereka. Falidzalika oleh karena itu la yatakhidul muslimu waliyan minan nafiqina wala nasiron. Orang muslim tidak boleh menjadikan orang munafik itu sebagai teman atau sebagai penolong. Walakin akan tetapi in hajarul munafiqo apabila orang yang munafik itu berhijrah faruhabatul iman dan mereka menerima keimanan tatasi'u lahu maka pintu taubat sangat terbuka luas bagi mereka.
Amma adapun in tawalla apabila mereka berpaling, al munafiqu orang-orang yang munafik, wa arodo dan menolak, andalika atas hal itu, fa uslubul muamalati maka cara memperlakukannya itu yakunu kama yuhadiduhullah, maka Allah telah memberitahu kepada kita terkait dengan bagaimana memperlakukan mereka. Fa in tawallau maka apabila mereka berpaling, fakhuduhum maka tawanlah mereka, waqtuluhum dan bunuhlah mereka, haitsu wajadtumuhum dimanapun engkau mendapati mereka, wala tatakhidu minhum waliyan wala nasiron, dan janganlah mereka itu dijadikan waliyan teman, wala nasiron atau penolong. Lakin akan tetapi ba'da an yutlaqo hadal amru, setelah dimutlakannya hadal amru perintah ini, urusan ini, tu jadu ukbatu fitan fidihi. Nah, nanti ada susulan atau ada klausul terkait dengan penindakannya. Innaha sesungguhnya itu ukbatun al ahlafi wal uhudi wal mawasiki adalah ukbatun tindakan atau misalnya susulan yang berupa al ahlaf perdamaian atau misalnya kesepakatan lainnya, allati yang kana yu'tihar Rasulullah yang diberikan oleh Rasulullah di ba'dal qabail bagi sebagian kabilah. Nah, wa kanat hadhil uhud maka keadaan atau misalnya posisi dari kesepakatan ini tatalah khusu secara ringkas fi anna rasula bahwasanya Rasulullah yuahidu itu berjanji atau menjanjikan ba'dal qabail sebagian kabilah bi'adamil igoroti alal muslimin tidak adanya pengingkaran terhadap orang-orang muslim, wa adamil igorotil muslimina alaihim dan tidak ada pengingkaran orang-orang muslim kepada mereka. Innal haqqo yuwadihulana sesungguhnya walidalika oleh karena itu yahtarimul haqqu maka Allah Subhanahu wa taala itu menghormati hadhil mawasiki wal ahlafi perjanjian ini, kesepakatan ini. Nah, innal haqqo sesungguhnya Allah yuwadihulana menjelaskan kepada kita la ta'khudul hadal amru ayyuhal muslimuna ala itlaqihi. Janganlah kalian mengambil wahai orang-orang yang muslim terkait dengan perintah ini ala itlaqihi secara mutlak. Li'annal islama karena sesungguhnya Islam itu dinul wafa'il bil uhudi adalah agama yang menempati janji, yang memenuhi janji. Wa qad a'taitum ba'dal qabail maka telah diberikan kepada sebagian kabilah uhudan kesepakatan bi'an man laja'a ilaihim yang meminta perlindungan atas mereka yu'aminunahu maka mereka itu harus diberi keamanan wa yadkhulu fi himayatihim dan mereka itu harus dalam perlindungan orang-orang muslim. Wa kadzalika oleh karena itu alladzi orang-orang yang yasilu wa yalja'u yang meminta perlindungan ilal muslimin bagi kepada orang-orang muslim fa alaihim hifduhu maka mereka itu harus dilindungi wa man'u tasaluti alaihi dan harus ada cegahan untuk menguasai mereka atau agar mereka itu merasa tentram. Disebutkan tadi ayat dinamika di ayat 88 ngabitan orang-orang kafir suka kalau kaum muslimin mengikuti tata cara mereka, karakter mereka, kemudian jangan jadikan mereka waliyan wala nasiro, teman dan penolong. Tapi walakin in hajarul munafiku
mun eta munafik teh hijrah faruha batul imani tatasi'u lahu, maka terbuka lebar disambut dengan keluasan iman untuk menerima mereka. Tapi salajengna berubah lagi. Amma intawala, tapi kalau berpaling tawanlah fahuduhum lajang waqtuluhum haitsu wajadtumuhum, kan lebih kejam lagi. Salintas seperti itu. Tawanlah, bunuhlah mereka dimanapun mereka berada. Saya Asarawi ngagambarkeun eta kecap eta napi ayat ulah diartikan secara mutlak, wungkul, mutlak, wung baik gitu. Maksudna kieu bapak-bapak, dina Al-Qur'an teh ayat-ayat anu umum. Teu aya anu umum leres-leres umum, salamina ayat tahsis. Kitu kesimpulanna. Hakikatna nu umum pisan sama sekali itu jarang. Pasti aya taksisna, aya kecualina. Rajangna anu mutlak salamina aya istidrak, aya klausul. Mari dina kaidah usul fikih diuniakeun al amalu bil ami qabla bahsi anil muhassisi la yajuzu. Mengamalkan dalil umum sebelum meneliti muhassisnya tidak boleh. Ya mau umum, laksanakan yang umum. Tidak boleh, harus cari dulu, boleh jadi ada muhassisnya, ada pengecualiannya. Bapak-bapak ningal dilarang masuk. Apa semua dilarang masuk? Sapkam kenging teu. Nebogana kenging teu. Nah seperti itu. Sesauran ke pembantu teh kade ulah aya nu asup ka imah kuring cenah. Cek dodonganana. Lamun pamajikanana anakna balik sekolah. Jadi hal-hal anu umum saeuseuna teu aya nu mutlak umum, pasti aya tahsisna. Ge aya pembahasan nu kalintang pisan panjang lebar ngan anu eta tahsis teh pengecualian. Umum khusus, antara umum sareng khusus aya pengecualian. Tahsil teh aya anu muttasil, aya anu munfasil. Muttasil beberapa macam, munfasil beberapa macam. Mungkin tahsisna teh dina kitab eta keneh sebabna muttasil. Mungkin di tempat lain. Mungkin di Quran ge tahsisna dina ayat sanes. Mungkin dina Quran tahsisna dina sunnah. Atawa sarana sunnah tahsisna dina Quran. Atau sunnah tahsisna dina sunnah, bahkan ayat tahsis ku kias. Kitu apikna sebelum memutuskan jangan beramal dengan ayat umum sebelum mencari muhassisnya. Kemudian anu ajeuna oge sami. Janten bapak-bapak ari am sareng mutlak teh hampir sami. Ngan ari ammah keumumanana sumuli, ari mutlak mah keumumanana badali. Innal insana lafi husnin, ta insan teh umum. Ka ila ladina amanu, eta umum. Tapi mutlak mah badali. Fatahriru raqabatin. Nah, raqabatin teh sanes umum, tapi mutlak teh umum anu badali. Umum anu unity gitu. Upami umum aya tahsis, upami anu mutlak ge aya istidrak, aya klausul dina undang-undang ge kan kitu. Seurang tiap undang-undang ge di ujung aya klausul. Bagaimana kalau begini, bagaimana kalau begini itu. Aya klausul. Tah memahamkan Quran ge seperti kitu. Eta bagina surah Anjeunna innal haqqo yuwadihul lana. Allah ngajelaskeun ka urang sadaya la ta'khudhu hadal amro ayyuhal muslimun, janganlah ambil perintah ini secara umum wahai kaum muslimin ala itlaqi pada kemutlakannya. Nah li anal islama dinun wa fa'u bil uhudi, lantaran Islam teh agama anu menghormati
perjanjian, memenuhi perjanjian. Margina Rasul kabuat kesepakatan dengan sebagian mereka. Jangan langsung dibunuh. Kenapa? Boleh jadi aya klausul Rasul berjanji dengan mereka. Itu kajantenan dina perjalanan perjuangan Islam teh. Dina nalika kata kau ningakeun perang Hudaybiyah. Kemudian gencatan senjata 10 tahun. Walaupun nanti dilanggar. Tapi por mana 10 tahun gencatan senjata. Di antawis butir-butir perjanjian Hudaybiyah teh naon? Anu ka Madinah kudu dibalikeun deui kan? Anu ka Makkah teu kudu dibalikeun deui. Kemudian setiap kabilah sekitar Makkah boleh berkoalisi. Rek ngiring ka koalisi musyrik, rek ngiring ka koalisi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Orang-orang kafir, orang-orang nu nganggo label eta teh ya can Islam tapi berkoalisi sareng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aya nu sifatna lantaran merasa lemah, aya sifatna lantaran lawana di pihak yang lain. Kabilah ini ikut ke Rasul lantaran sainganna ikut ke Quraisy. Seperti itu terjadi. Allah Subhanahu wa taala mempertimbangkan eta. Kalau mereka berpaling, bunuhlah, tawanlah, aya klausul kajaba lamun aya. Nah, klausulna teh eta aya perjanjian sareng Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mereka tetap kafir. Dan karena punya perjanjian dihormati ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tah dina umum nama ayat Quran teh kada sapertos itu. Kada ninga konteksna. Tadi uningakeun likuli makomin makolun, likuli makolin makomun. Iwatu iman sadaya Bepena kedah rada panjang menjelaskan ieu teh pada kamapung ku sadayana bahwa tindakan Rasul itu tergantung tantangan menjawab masalahna. Jadi kayaknya nyanak ayat hiji langsung diamalkan tadi teh. Tidak boleh mengambil ayat umum sebelum mencari muhasisnya. Rasul ditaruhkan kanggo naon gambaran ayul amali abdalu amana nu pangabdawana. Kumaha jawabna? Beragam. Pada pertanyaan satu, amana pangabdawana, beliau menjawab jihad fisabilillah. Di lain waktu berbuat baik kepada ibu dan bapak. Di lain waktu membagikan makanan. Di lain waktu mempelajari Al-Quran dan mengajarkannya. Patarosan urang. Apa pertanyaannya? Jawab makan hiji kudu nama. Nupang abdawana, pangabdawana hiji. Tapi tidak beragam. Kadang-kadang pangabdawana teh saya kayak nung bapak, kadang-kadang perang di jalan Allah, kadang-kadang membagi makanan, kadang-kadang mempelajari Al-Quran. Nah itu, kang gambaran, nah gitu. Iwati iman sadaya diulangkan kepada ulama. Eta sabab, eta perkara disabab naon, karena kondisinya berbeda, nu nanyakeunana beda. Lantaran nanyakeunana beda, jawabna beda. Aya pemuda hayang milu perang ditanya, "Inung maneh bapana aya keneh aya?" Geus minta izin acan. Teu acan, "Aya nu manturan inung bapak di lembur." "Oh, sok balik." Cenah cek Rasulullah, "Maneh lebih utama jihad ngurus inung bapak." Maneh tah seperti itu. Eta margina Ibnu Qayyim Al-Jauziyah nganingakeun saranjeuna afdhalul ibadati al amalu fi kulli waqtin bima huwa muqtada dalikal waqti wa wadifatuhu. Naon amal afdhal teh? Naon ibadah afdhal teh? Amal milari ridho Allah di setiap waktu gumantung tuntutan waktu dan keadaannya. Bima huwa muqtada dalikal waqti wa wadifatuhu. Sanes Rasul teh apa mana nu pangsaena tina sebutan-sebutan amal sae sanes.
Tapi tergantung menaroskeunana. Sederhana nu sanesana contoh. Ari teu maros, ari bersumbu musapan dan sebagainya boyo menang teu. Langsung mengatakan tidak boleh. Dan waktu teu naon-naon cenah, nu teu menang majima. Nah beda. Karena seorang ulah cenah cilaka. Karena seorang menang teu naon-naon. Naon sabarna Bapak? Hari bercumbu dengan bojo bulan Ramadan kayaknya henteu. Nah jawabanna dua rupa. Sahabat nu kahiji nu nanyakeun budak ngora, ulah cilaka cenah. Sahabat nu nanyakeun anak budak ngora. Nalika nu nanyakeun laki-laki, teh naon-naon cenah. Tah sapertos kitu iwat iman sadaya nu dinyakeun ku As-Sarawi teh. Menanggapi tindakan Rasul, menanggapi ayat Quran, tetiasa langsung kedah milari kelengkapan informasi dulu sebelum memutuskan. Eta marina para ahli usul fikih nyebatkeun ala amalu bil ami qabla al basi anil muhassisi la yajuzu. Mengamalkan dalil umum sebelum mencari meneliti muhassisnya tidak boleh. Lantaran hakikatna nu umum benar-benar umum tidak ada. Sepertos anu mutlak eta kadang-kadang tidak ada, tidak selamanya mutlak, benar-benar mutlak. Pasti di ujungnya aya klausul teh ya jika dina kahirupan urang sadaya hukum positif oge sami. Setiap hukum pasti dianapna ya klausul. Nah, untuk kemungkinan ada keadaan-keadaan yang menyebabkan hukum tiasa berubah. Dina bahasana istidrak atau nabi ukbah sisipan. Hukum yang umum taksis pentasian mana muhosis upami anu mutlak aya istidrak sisipan atau nabi penjelasan upami aya halal anu peryogi dipertimbangkan. Tetiasa baik dalil umum ataupun dalil mutlak langsung diamalkan sebelum meneliti kemungkinan ya. Eta nu nyababkeun seringkali pandangan Quran karena Quran salah dan tidak tepat. Ari non muslim wajar. Dan kadang-kadang anu tragis teh gitu. Muslim sendiri memahamkan Quran dengan tidak tepat. Anu akhirna tudingan Islam pembunuh, tudingan Islam kejam. Jadi aya faktana. Jadi aya faktana lantaran memang anu gagal paham teh kadang-kadang lain orang kafir wungkul. Muslim sendiri kadang-kadang gagal paham. Apunten rada panjang dan peryogi dirugikeun kalintang pisan merenahna terutama ka para pemuda. Ulah terjebak dengan kelompok-kelompok anu memanipulasi ayat-ayat Quran buat kepentingan mereka melahirkan kelompok-kelompok eksklusif, bahkan kadang-kadang mengkafirkan orang lain kan. Islam jadi sangat sempit. Upami mengkafirkan orang lain, cuma mereka yang benar itu tidak tepat. Dupina urang teraskeun ayeuna kana ayat 80 na namanya teh bubuka kanggo memahami 8 pasalapan ulah diartoskeun secara mutlak sana non margina sabab Allah menghormati perjanjian Rasul sareng kabilah-kabilah Arab. Maka diteraskeun kana maos ayat 80 surat An-Nisa. Lidalika, oleh karena itu, qalal haqqu fi hadal istisna, Allah berfirman pada pengecualian ini, auzubillahi minasyaitonirrajim, illal ladzina, kecuali orang-orang yang yasiluna, mereka itu meminta perlindungan, ila, kepada kaumim bainakum, kaum yang diantara kamu, wabainahum, dan diantara mereka mitsaqun, adanya perjanjian atau kesepakatan.
au ja'ukum atau yang datang kepada engkau, hasirat suduruhum yang hatinya itu terasa berat, an yuqatilukum untuk memerangi kamu, au yuqatilu qaumahum untuk memerangi kaum mereka. Walau sya Allah, kalaulah Allah menghendaki, lasalatohum, maka niscaya Allah memberikan kepada mereka kekuasaan. Alaikum, bagi kalian, falaqatalukum, maka mereka pasti memerangi kalian. Fa ini tazalukum, maka apabila mereka membiarkan kamu, falam yuqatilukum, maka jangan memerangi mereka. Wa alqau ilaikumus salam, bahkan mereka itu menawarkan kepada kamu perdamaian. Fama ja'alallahu lakum alaihim sabila, maka Allah tidak memberi jalan kepadamu untuk menawan atau membunuh mereka. Nah, wal ayatu, dan ayat ini tubda'u dimulai bil istidroki dengan sisipan, hatta sehingga la tuftahu majalan, tidak terbuka atau tidak ada kesempatan, liigdobi, untuk membenci, man kana lil Islam, yang keadaannya dengan Islam, ta'ahudu ma'hum wa ta'akudun, yang memiliki kesepakatan. Faladina, maka orang-orang yang yasiluna wa yalja'una, meminta perlindungan dan juga pertolongan, ila qaumi bainahum, kepada kaum di antara mereka, wa bainal muslimin, dan antara orang-orang muslimin, tahalufun au mitsaqun, yang memiliki kesepakatan atau perjanjian, la yantabiqu alaihim, maka yang tidak dilaksanakan atas mereka. Maja'a fil ayah, yang datang pada ayat as-sabiqah yang sebelumnya, wa huwa al-akhdu wal qatlu, yaitu terkait dengan penawanan dan juga pembunuhan. Misalu dalika, contohnya dari hal tersebut, mahadasa min ahdi bainal muslimin, yang pernah terjadi adanya perjanjian antara orang-orang muslim, wa Hilal ibni Uwaimir al-Aslami, dengan Hilal bin Uwaimir al-Aslam, ala yu'inuhu, maka tidak boleh menyerang kepada Hilal, wala yu'inu alaihi, dan tidak menyerang kepada yang bersepakat dengan Hilal, wa ala ana man wasala ila Hilal, dan kepada orang-orang yang meminta perlindungan kepada Hilal. Jadi tidak boleh memerangi Hilal, dan juga tidak boleh memerangi orang-orang yang meminta perlindungan kepada Hilal. Wala ja'a ilaihi, falahul jiwarun, maka di sana ada persekutuan, mislul ladzi lihilalin, seperti halnya kepada Hilal. Nah, wal istisna'u, dan pengecualian itu, yasmulu, itu mencakup, yasmulu aidon, mencakup juga, manja'u ilal muslimin, yang datang kepada orang-orang muslim. Faman dahaba minal munafikin, maka siapa saja yang datang dari orang-orang munafik, ila man ahadahul muslimun, yang memiliki perjanjian dengan orang-orang muslim, fahuwa yahsulul alal amani, maka dia itu tercakup ke dalam keamanan. Wa kadzalika, oleh karena itu, yu'aminu rasulu, Rasulullah SAW memberikan keamanan, manja'ahu, yang datang kepada beliau, minal munafikina, dari orang-orang munafik, wa qala, dan beliau berkata, minal asbabi ma yaj'alahu yatlubu himayati rasulu wal islam, apa-apa yang menjadikan permintaan dan juga perlindungan Rasul dan Islam. Fa'ala rogmi, meskipun
minan nifaqihi, keadaan mereka itu munafik. Yu'aminuhul Islam, maka Islam wajib memberikan rasa keamanan atau ketentraman bagi mereka. Jalaran Rasul kagungan perjanjian baik sareng perorangan atau napi sareng kelompok, maka diuningaken di dieu la yantabiqu alaihi maja fil ayati sabiqati wa huwal ahdu wal qatlu. Jalaran Rasul kagungan perjanjian sareng perorangan oge kelompok, malah kelompok eta oge kagungan koalisi, maka diuningaken ulah bertindak seperti yang ada dalam ayat sebelumnya. Ayat 88 non wa wal akhlu wal qatlu, ulah waka digunakan perintah kecapna perintah untuk menawan dan perintah untuk membunuh, jangan dilakukan. Karena sudah ada perjanjian Rasul dengan mereka. Mereka kafir. Minimal mereka munafik. Tapi mereka tidak boleh diperlakukan seperti yang ada pada surat An-Nisa 88. Nah, contoh kasusnya mitalu dalika mahadatsa man min ahdin baina muslimin wa Hilal ibni Uwaimir al-Aslami. Ayeuna perjanjian kaum muslimin sareng Hilal bin Uwaimir al-Aslami. Nu manehna oge deui kitu. Dengan kelompoknya tidak sepakat. Perjanjian untuk tidak saling menyerang di antara mereka gitu. Upami ka Hilal mapadana jaminan, maka ke kelompokna oge jaminan kada tetap berlaku. Jadi bukan untuk Hilalnya saja, tapi untuk kaumnya juga berlaku. Gitu Islam mintakan penghargaan terhadap perjanjian. Yang minta perlindungan, berilah perlindungan karena kesepakatan untuk memberi perlindungan. Walaupun mereka kafir, walaupun mereka munafik, menghargai kesepakatan. Nanti sebalik juga terjadi, kaum muslimin pun mereka akan dilindungi, mereka akan dijamin keamanannya. Seperti itu pula kaum muslimin harus menjamin ketika kelompok-kelompok yang punya kesepakatan itu diganggu untuk kelompok lain yang ada di koalisi yang lain. Tapi ibadah iman sekalian, senjata 10 tahun itu tetamat lantaran kabujang dilanggar, menyebabkan ayana peluang Rasul pikeun menguasai kota Mekah. Itu jadi perjanjian Hudaybiyah genjatan senjata 10 tahun. Kemudian ada perjanjian mereka boleh berkelompok masih mengambil koalisi. Ketika ada satu kaum menyerang lawannya, maka orang Quraisy membantu kelompok itu. Padahal perjanjian tidak boleh. Maka itulah yang membatalkan. Tapi hikmahnya Rasul punya kesempatan untuk menyerang dan menguasai kota Mekah. Perjanjian tahun 6 bedok umroh di Cios kamadungikeun wang Sudeka Madinah. Para sahabat kecewa. Kenapa? Sudah lebih dari 400 km. Tapi Rasul menghormati itu gitu. Kemudian perjanjian tahun depan dengan syarat cuma 3 hari dan tidak boleh bawa senjata. Rasul patuh. Tapi Rasul tahun ke-7 dina umroh qada yang datang lebih banyak daripada sebelumnya. Kemudian Rasul menampakkan kekuatan, show of force. Malahan tawaf dia media miantankeun kekuatan. Kemudian sa'i dijanjikan media menampilkan kekuatan ditonton oleh orang Makkah. Wah, senang gitu. Mereka lari dengan tegap. Kemudian postur tubuhnya ditampakkan. Sampai mereka punya banyak perhitungan. Akhirnya terjadilah tahun ke-8 di tahun ke-6 sampai sebatkan dan tahun ke-7 umrah qada. Rasul bersrategi
Tidak perang tapi mintonkan kekuatan. Jumlahnya lebih banyak daripada ketika pertama. Kemudian tahun ke-8 menjelang itu mereka tadi ya melanggar perjanjian, menyerang kelompok yang ada di dalam perlindungan kaum muslimin. Mereka membantu yang ada di dalam kelompok mereka. Maka batalah perjanjian genjatan senjata 10 tahun dianggo kesempatan ke Rasul tanpa perintah Allah Subhanahu wa taala bikin menguasai kota Mekah dengan meminimalisir pertumpahan darah. Da Hudaybiyah ge gitu. Hikmahna teh eta. Lamun harita perang di Makkah banyak orang-orang yang disebutkan tadi, orang-orang yang lemah iman sudah menerima tapi tidak mau tampil gitu. Rasul sengaja tidak mengizinkan para sahabat untuk melakukan kekerasan, ditangguhkan gitu. Jadi kesimpulannya naon? Iwatu iman sadaya Hudaybiyah itu bukan kekalahan tapi kemenangan yang tertunda. Dengan hikmah orang-orang yang setengah hati terlindungi itu. Kemudian tadi disampaikan setelah Futuh Makkah anak Abu Jahal asup Islam. Anak Amr bin As asup Islam, Al-As asup Islam. Amr bin As, anak Al-As, kegedean Quraisy. Khalid bin Walid juga di perang Uhud masih kafir. Semuanya berjalan menurut aturan Allah. Jadi apikna Quran, apikna Rasulullah itu ternyata hikmahnya seperti itu, meminimalisir pertumpahan darah, kemudian mencapai kemenangan dengan cara anu apik taliti, tidak terburu-buru. Mudah-mudahan di waktu iman sadaya kanten pelajaran kamu orang sadaya bahwa berjuang itu tidak cukup dengan semangat, tidak cukup dengan menggebu-gebunya, tapi harus dengan kecerdasan, disaranganku kearifan, terutama dasarnya kecintaan, bukan kebencian. Jangan benci orangnya, tapi benci perbuatannya. Sanes toleransi karena kekufuran, mentoleransi orang-orang yang pernah kufur, seperti itu kemanusiaan. Sakitu rupina wangi ieu nu tiasa dugikeun, mudah-mudahan urang teraskeun Iman Payun bahasan ngeunaan surat An-Nisa ayat 80 anu tadi para dugikeun. Mudah-mudahan dina bahasan berikutna tiasa langkung jentre deui naon anu digambarkeun dina Al-Qur'an oge diuraikan ku Syekh Asy'ari. Anu kesimpulanana teu kenging menyimpulkan satu ayat sebelum membandingkan dan mencari sisi lain yang boleh jadi gitu, merubah tindakan. Mudah-mudahan kok kitu tudingan Islam agama perang tiasa kurang sadaya diminimalisir. Nomor duruk Quran masih keneh terjadi lantaran naon tudinganana eta Quran ngajarkan perang, Quran ngajarkan pembunuhan. Akibatnya ketidakpahaman secara menyeluruh karena maksud Al-Quran. Tadi diginingakeun upi orang kafir mah wajar-wajar saja, gagal paham teh, tapi orang sadaya sakapeung naon khawatir dan Madinah justru gagal paham teh di kalangan orang Islamnya sendiri, bahkan seringkali dimanfaatkan ayat-ayat Al-Quran dimanipulasi untuk orang-orang yang punya keinginan tertentu. Atas pernah terjadi dan akan terjadi kalau riungan seperti dia untuk diteraskan. Jadi kepada pemuda ayat anu diniakeun ku Syekh Asy'ari kalintang pisan pentingna kanggo memahami Al-Qur'an periogi aya bantuan tara pemahaman dina bidang ilmu anu sanes anu eta teh taya kajabi diinspirasian ku Al-Qur'an nyalira gitu. Sakitu nu kaaturkeun
insya Allah setiap langkah di bumi masing-masing ngangkat derajat setiap langkah, ngapus dosa, salami lingih di masjid, orang di parinan opat jangki kahiji dilungsiran ka tangtreman, kedua ieu disaksen di rondaan ku para malaikat, salajengna di hujanan rahmat oleh Allah, oge urang disebat-sebat ka makhluk nu aya di sagedengan Allah ka para malaikat, urang sadaya dikenal ke para malaikat insya Allah. Sakitu nu kaaturkeun Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanata wa qina adzabannar. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum wa afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.